Dumelang ka moka balatedi ba Prof D Moremi go lela gausi mo leleng gona ya bolelang ke Dr Maloma go tswa lefaseng la digala Benta Frokopo ya lombo ke mo go ratsoma re badudi ba pelangwe re tetse ke ngaka Maloma nna ke kopane le lapa la ga Ratsoma mo eleng gore lapa la ga Ratsoma ke ile ge ke tsena ke bula dipheko tša botate mogolo ba jampotša ga botse gore ke lapa le leng gore be le tla išega go sena boroko ka gare ga lapa tše a mpoditše go tšona ke tše di re tshwenyago ka mo malapeng leboga ke dikaka tša re tlogela tša ra phela bophelo bo bongwe ka ge re tlo sepela le bona leeto le la bophelo ke tlo thoma go le swara le bona ke tlo kgona go ba thuša gare ga mathata e leng gore re ile ga re tšholela dipheko ja re botša ka ona mathata so go thoma le gone ke tlo ba busy ka bona ke thekga motse ke tlhapiša bana ka mogare ga lapa ebile ke a ba thekga tše dintšha bo tšona tše di šaletšeng ke tlo šala ke tšwela pele ka tšona ka morago ga re go lona leeto le re leng ka gare ga lona se ba re phekotše gore e kgotsofetše re leboga ngaka Moremi ga a rometše batho ba gagwe gore ba tle ba re check-e gore re phela jwang ka mo malapeng a rena e re le mo re ne tshepo ya go bane ba checkile motse wa rena ba raretše le motse wa rena tše di lego gona di tla lele di re tlogetše so le nna ke a leboga matsapa ke kgonne go a tšea lona maatla ke kgonne go ba lona tšatši le gone le ge ke senke ke nyatša tate ga a bitša re bana ba ka tlang le nthuše le nna ke kgonne go finyelela go ba go kgona gore le nna ke tle ke kgone go tla ke bereka ona mmereko wa badimo